Horas madhita saluhukna. Adorak somar saur hita dohot hatani tu hatta. Jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata ama. Dohot sian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Hatani tu hatta nagabi turpuk jamita di partangiangan di tikion. Tarsurat do di Pesalmen 74 ayat sada sahat dualu. Ujaha majo isi diturpuki tu tonga-tongata. Jala tapi hukma di bagasar rohat tabi. Songonomma didok. Ede sia sidapit. Uju nalalai nibana di paula di jolo ni Raja Abimelek. Napalahoho nibana gabe muli ibana. Pujiokku ma Jehovah sifat-sifat niari. Saya tongma puji-pujianna di bagasan pamangaku. Jehovah do dipartanggul horrohaku. Begion niaka nadangol mai. Jadi lasma rohana sida. Dongani hamu au pasangapo Jehovah. Rak mahita pati bulhon goarnai. Hulului do Jehovah jadi dia lusiau. Jala dipalua au sian akka hagugutakku sudena. Sai manatap-natap nasida tu ibana. Jadi si harma panaili nasida. Jala nasotupa tarila buhi nasidai. Jujudo nadangolon. Gabi ditangi ho Jehovah. Jala dipalua do ibana sian hagugutan nasudena. Marsaro do suruan ni Jehovah. Humaliang akka nama kabir ibana. Jala di palua nasida. Ima sahatna. Donga saha porsiaun di bagasan tuhatta Yesus. Somaldo di huriata patupahon akka pertangiangan syukuran. Alani akka silasnya rohana. Isarana ala terdidi anak konna. Ala malua. Ala ulang tahun, ala lulus sekolah, ala baru karejo, ala marjabune baru, ala malua sia mara, malum sia sahid, doho akka silasni rohana asing dope. Jala somalna dijo manang dihara do akka donganna, si solhokna, tetanggana, jala juk dotong sahat tu pangulani huria. Asarap maddok moliate tutuhani, huhut memuji pasangapot tuhani. Naong mengurupi nasida, gabi boy madai akka pasu-pasu ni tuhani. Sumat tusido nang parpesalmen diturpukon. Las rohana marningok pangurupion ni Jehovah. Laos diharaibana do akka donganna. Asarap maddok moliate memuji pasangapu Jehovah nauk padua honibana sian pardangolan. Donga saha porsiaon haluaun nang songo dia ma nani hamoliatehon ni parpesalmenon. Di pengalaman di parpesalmeni hiado ibana mengadupi marana balga lumobi uju di hosomi sisau libana. Pola sape ditahi naing mangago hosana. Nian dada ala na diula ibana na sodenggatu si Saul. Alai alani hosom ni roha ni si Saul do mernide ibana. Laho menghindari tahi nazar buti gabe litumma si David. Hape dinalituni ibana gabe pajup pangmusema dohok musuna. Ima raja ni halak Palestin. Buntu ma pakilalaan na. Selesai nama ngulukon ni narohana. Dung malua sian si Saul pajupang muse dohuk musuna. Tup targogot situtu maibana. Hiraswadong be dalan asa malua. Alai basadu Jehovah. Ditangihod do jauh-jauhna. Diod Jehovah di bana. Gabi malua sian marabuluni.
Laosima na mangojar rohana madok moliate memuji pasangap Jehovah ganup tiki. Donga saha porsiaon dibonai do naking turpukon marhite padohan ede sia si Daud uju nalalai nibana di paula dijolni Raja Abimelek napala hoho nibana gabi muli ibana. Ise do Raja Abimelek nani do ni turpukon. Mangihut berita di buku sada Samuel 20 sada, jumpa kita do disi pengalaman ni Raja David na menghindar sian pangalilion di si Raja Saul. Hape gabi pajupang doho si Akis, Raja sian Gat. Holan si Akis do digoar Raja ni halak Palestin ujui. Akana asing nahia gabi pertugi di halak Palestin dang digoar raja. Mulu di hata hebir abi namar lapatan doi anakku jala melek lapatanna raja. Sian na dua paddohanima hata Abimelek namar lapatan anakku raja. Jadi mulu didok Abimelek di ayat sedenaking dada goar si hadak danako ni alai sada sibutan doi manang sada gelar doi tu sahalak na bangkit gabe raja di sada bangso. Siani gabe dapat rohat tama ia Abimeleki mertudu-tudu doi tu si Akis sahalak raja na huhut di pangwarhon Abimelek raja ni halak Palestin. Jadi uju na di palililili si Sauli si David litum may bana pola pajupang doho akana poso manang pegawai ni si Akis. Dungi dibuat may bana tujulo ni si Akis. Anggo si David nunga tarot tohon. Nunga digohi biar be pakilalaan na pajupangi doho si Akis. Gabe di paasing ibana ma pangalahona. Di pasumas-suma di bana madirina tuhalak nalalain. Dia berpura-pura gila dijulu ni si Akis. Marnidai didok si Akis ma tuakana posona manang tu pegawai nai. Ida ma nunga di idahamu bawa nalalaini buasa tunggu nemune bana tuau. Bui ditajah di 2 Samuel 20 sada ayat 14 saat 15. Duk songoni gabe di palau masih David. Ima dalan na iba na malua. Napatan na di parhatopok si David do haluaw nai ala ni pangatoyon ni Jehovah di bagasa dirina. Gabi tubu rohana pasumas-sumad dirina tuhalak na ritik manang tuhalak na lalain. Gabi malua may bana siyan hagugutan nai. Songonima dirajumi parpesal menon dalan di bahid Jehovah paluahon ibana. Laos berhak siap pengalaman naima mangojaribana ikom memuji Jehovah ganup tiki. Huhut menugihun akadonganna. Asarap memuji pasangapu Jehovah. Didok diturpukon. Dongani hamuau pasangapu Jehovah. Rak mahita pati bulhon guarnai. Ima nadiai opati. Donga saha porsiaon. Domu tupani dangion dohot jojo ni parpesal menon disungguli do tuhita babua disudi partikir do akana porsiai ikum memuji jala pasangapon debata. Dada hola ditikki dapota persaulian manang pangomoan. Dada hola ditikki sonang manang nyaman tahilala. Dada hola ditikki tabolopan ditikki las roha pujiot Tuhane. Alai di tonga-tonga niaka nama bayan tubuh ganggu doho lomos nyeroha pe ikototong dohita memuji pasangapur debata jala ikosai marpangusadean tu debata. Songoni do najupak kita di pengalaman ni Raja Davidi. Nakpe ragam akamara arsak dohot akan dapat tubuh biar ni roha naik ke bulusanna. Alai dang gabi
mengabati ibana lahu memuji jala marpangusardea tu Jehovah. Dungi kamanginang pengalaman ni si Davidi laos gabe afulapul napapossor rohatta doi diragam niaka pardangolan ningulutta. Didok naking diturpukon begion niaka nadangol mai jadi lasma rohana sida ima nadi ayat tuli. Artina asa unang lalap didodoni aka arsaki ngulutta, asa unang gabe mojab hapor seaon doho pakirimota ala niaka pardangolani. Alai merhite pengalaman haluaon najinalo ni parpesalmenon ditugiho do tuhita asa hehe pakirimota tutuhani, asa juju hita mangidu pangurupion di Tuhani. Aidak pasubonna aka najuju tu debata. Takas do itong di hati dako si David. Ubay di do ibana diturpukon. Juju do nadangolon. Gabe ditangi hojjahuba. Jala dipalua do ibana sian hagugutan na sudena. Ima nadi ayat pitui. Songoni masih David manang parpesalmenon makatidakon haluaw na siya Jehovah. Laos huhut manugiho kita sudi asa totong marhaposa tu Jehovah memuji pasangapot Tuhani. Dakola si David be naong makilalahon haluaw na siya Tuhani. Alay hita pe nunga dipalua Tuhani ngulutta lumubi siya dosay. Jala dipaucak do ngulutta sian hahulomon tu hatiuron di bagasa tu hatta Yesus. Alani dangadong be sida liat dihita soikom memuji pasangapot Tuhani ganup tiki. Donga saha porsiaon. Noaeng bohado hita. Tagam mengadopi parukilon manang akahamolon ninguli. Tagamod dope say hohopita huhu maddaw siya Tuhani manang gabe lalap say tasalahod dirita bahkan masalah Tuhani buasa maikolwason na songgop akahamaloni sipata buido tutu alani borak ni pardangolani alani borak ni parukiloni gabi saya tu magonat dihilala menyendiri jalamadau sian akaparsawaran alay unang lupa dangarong halak na sumangadupi akahamalon ningulu tuk songod dia pe jagona laos tuk parpangka pe laos namorajong pe saluhu do rap adong be akka si parukil hononna manang akka hamalon ningguluna alai cara menyikapi doho mengadupi ido na jut marasing-asing alai manang sungguh dia pe cara menyikapi na pasti marhite pengalaman ni si Dapiton di batugu do posnya rohatta babua ganup halak nasai juju tutu hatai nasai mangusade tu pangurupion di Tuhani ditangihon jala paluaon ni Jehovah do sian hagugutani didok nak kaning juju do nadangolon gabe ditangihon Jehovah jala di palua do ibana sian hagugutan nasudena marsaro do suruhan ni Jehovah humaliang akan namakkabiari ibana jala di palua nasida atong marningot burjuni Tuhani unang lupa hita madok moliate manang bersyukur unang marsangga-sangga memuji pasangapot Tuhani alai manotong mata puji Tuhattai jala songo si Davidi parsidoho mahita tong menugihon akadongata asarap memuji pasangapot Tuhani dang napola ikon say marhite napatupa partangyang syukuran nauli mai mulubui di patupa alai pinomat sian hadiriot tai sian pakkateot tai sian paranget tai gabe tertugu halak pajonok kodirina tutuhani madok moliate memuji doho pasangapot Tuhattai lausima tong deba hataridaan naung marngulu ne baru hita di bagasan Kristusi ima melujuk pangulu na bersyukur memuji pasangapot Tuhani amin martagyang mahita
Melihat mali Tuhan nunga di papos hatami ha porsion nami, urupi mahami lahu mangulahuni. Jalan marsangat matutuguarmu marhiting ulu nami. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami. Amin.